Let us pray the Angelus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The angel of the Lord declared unto Mary, and she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh, and dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Let us all kneel as we pray the Oratio Imperata for peace. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for our leaders, entrusted with making crucial decisions for our nation. We place our hopes in you, seeking for your forgiveness and mercy, for the times when our suspicions and prejudices, when our suspicion have tainted our perception with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instrument of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope.
Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, and Virgen de los Remedios, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calunsod, Pray for us. Saint Ferdinand. Pray for us. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Maya payabak po. Yung pari pong magmisa, Reverendo Padre Elmer D. Magat. No karin man ating adwa o atlo katawang bititipon king lagyo ko nga naning Ginoo at hiko karin kaya bera. King lagyo ning iba, ampo ning anak, ampo ning Espiritu Santo, Amen. ing Ginoo manatiliya kay kayo. At kaya ka timurin. Kaluguran kong kapatid kang Kristo, si Siyantala, din kaya katamong kasalanan, batang maging karapat dapat magmasusi kareting banal a misteryo. Iagkas tayang ening miyag na nagnan ing kapanisyan. Magkumpisal ko king Diyos amayupayang tutu. At kaya kayo kapatad, uling may kasala kumbina, king isip, amano at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nito'y panigapuko kan Santa Mariang Kapilanban Birhen, karing sablang anghel ang pong santo, at kaya kayo kapatad, ing ipanalangin niyo po kin Diyos, aginuta mo. Ing Diyos sa mayupayang tutu pakaluluwa na katamu, at king pangapatawad daring kasalanan tamu, idala na katangan sana king biye alangangga. Amen. Ginoo pakalulu, Ginoo pakalulu, Kristo pakalulu, Kristo pakalulu, Ginoo pakalulu, Ginoo pakalulu. manalangin tamu. Oy paming mayupaya, itugtog mo kay kami ing espiritu ning pamanalastas, katutuan at kapayapan. Sopan mo kay sanang magkapilit, kambening kabilugan ming puso, ban abalumi nung nano ing kalugod-lugod keka, at potang balumi na ing kaburian mo, gawan mo kay sanang matatag king pamanupad kaniti. Itiadwan mi king kapamilataning ginuming Hesu Kristo ng anak mo, ang mabibye at magari kambemot ning banal na Espiritu, Diyos manggaman king alangangga. Amen. Pamamasang iba't king libro ning kapahayagan. Itiya ing kapahayagan ning Diyos kang Hesu Kristo at kaya namang piyapahayag king talasuyo ng Juan, king kapamilyatan ning anghel. Miya biyeya iting kapahayagan bani pabalula karing talasuyo ning Diyos ding bage amalapit ng mga palyari. Itiya impatutuanan ng Juan, king sablang ikit na, ing sinabi ning Diyos at ing katutuan apepahayag ng Hesu Kristo. Nuan laring babasa king librong iti, at ding makirandam king ula, bubulalag na, at ding mamintu king makasulat. Uling malapit na lang mga palyari reting bage. Itiibat kang Juan at iparikil na karing pitong iglesia king probinsya ning Asia. Miyabyesa na kaya kayo ing grasya at kapayapan ning Diyos. In Diyos ning kasalukuyan na panahon, ning milabas at ning pangintungol, at iba't karing pitong espiritu, ayatsuking arap ning keyang trono. Isulat mo iti king anghel ning iglesia karin Efeso. Iti yung pasabi na nitang tatalan karing pitong batuin, kingwanan ng gamat, at lalakad busal daring pitong gintong tumpakan sulu. Balo ko ing depat mo, ing kapagalan mo at kapibabatan
king pamikiyarap mo, king kasakitan. Balo ko, king emo pepain tulutan, ing marok. Balo ko, king sibukan mo la, ring sasabing apostol la, at apatunayan mo, king elatune, apostol. Mapibabata ka, at pekiyarapan mo, ing dakala kasakitan, king mit mong tetagan, alang-alang kanako, at eka sinawa. Dapot ing paginakit ko keka, yapin ini. Merimla ing lugod mo kanako, e nakalupan ning sadya, e mo kakalingwan ing sadya mong kabilian. Sumisi ka, at paingulot king marok mong dapat. Balikan mo ing sadya mong mayap adapat. Ingamano ning Ginoo. Salamat kay Diyos. Ibiyeko karing matagumpe, ing katuliran mangan, king bunga ning dutong ning biye. Ibiyaku karing matagumpe, ing katuliran mangan, king bunga ning dutong nimbye. Mapalad ya ing taong nge makiramdam, king yuyusok daring marawak, adaraptan. At makikiyabe, king dapat daring makasalanan, ni makiluklukan man karetang alang Diyos akatawan, maburi na lang pibule-bulayan, ding kautusan ning Ginoo, at kaya lang yagkas, aldo o bengi man. Ibiyaku karing matagumpe, ing katuliran mangan, king bunga ning dutong nimbye. Mengari king dutong atutubo lelening danuman, at mamungaya king keyang kapanaunan. Sa giwala parati ring keyang bulong, magtagumpe sa bla ng daraptan. Ibiyaku karing matagumpe, ing katuliran mangan, king bunga ning dutong nimbye. Dapot ding marawak, ela makanyan, sepulawaring pipayid-payid ning angin. Ingatan ning Ginoo, ing taong makatuliran, dapot ing taong marawak, mirasyaking kapahamakan. Ibiyaku karing matagumpe, ing katuliran mangan, king bunga ning dutong nimbye. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Sabik kong manayaking Ginoo, uling panaligan ko, itang penga ko na. Alleluia, alleluia, Ing Ginoo manatiliya kay kayo. at keka at limurin. Pamamasa king maya pabalita ag pangkang San Lucas. Ligaya keka o Ginoo. Inyang malapit ni i Jesus karin Jericho, ating metong lalaking bulag, ang makalukluk lelena ning dalan magpalimusya. Dimdam na lang daralan ding dakalataw, mengutang ya nung nano ing malilyari. Daralan niya i Jesus ning Nazaret, ngarang may kibat, at nga nang kinulisak masikan, Jesus, anak ng David, malunos ka kanako. Sebyanan dering tao, king mumuna at sinabira, king eya mangye. Dapot laluyang kinulayit masikan, nga na, anak ng David, malunos ka kanako.
Tinuknang yo i Jesus king pamaglakad na at inutos na king ilapit de kayo ing bulag. Pangalapit na kitna ning Jesus. Nano ing burimong daptan kukeka. Ginubisa kong manakit pasibayo nga nang may kibat. At sinabi ng Jesus kaya, manakit ka, pepakayap na ka ning kekang kasalpantayanan. Kanita mo rin menakit siya at tinukiya kang Jesus at pepasalamat siya king Diyos. Inyang ikit da iti ring tao, pinurirengan ing Diyos. Ing mayap ng balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Good morning po, kekongan. Good morning po. Ipo Francis Burina, abe-abe tamong maglakbe. Inyang mumuna ining magpalimos abulag, eya kayabe. At mo king lele dalan, labas-labasan dering tao. Siguro kalupa da ring magpalimus ngeni, rengaliwa didinandeng di takabarya. Rengaliwa naman eresikaso, labas-labasan de. Eya kayabe, king daloy ning biye, eya kayabe king pamaglakad. Pero i Jesus, kalupa na ning kaisipan ng Pope Francis, ketang Synodal Church, Burina, kayabe langan. Anya pepayaus ne, dimdam ne, isipang ko uling dakala rin kaya benang maglakad, kaya bela naman ding kayang alagad, mangye, anyapin binawal ding kukulayit ding tao. At inutos da king ene makaragdag paking kangye, kamangye ngara kaya. Pero dimdam ne pamuring Jesus at ikit ne pamurin at ulinita inabene nga na ning ebanghelyo tinukiya kang Jesus. Manibat na kanita kaya bene king pamaglakad. Pupuri king Diyos. Eta mumukabod maglakbe kete king yatu. Ing pamaglakbe tamo kete king yatu, kapurian niya king apong Ginoo. Kapurian niya ustong mibiyebye tamong mayap. Babye tamong kapurian king apong Ginoo, istong abe-abe tang maglakbe at alang malalakwan. Alang magpalimos, alang kalulu, alang makwalta, nune pante-pantengan, abe-abe, papunta king Diyos. Talakad tamo po para king panalangin ding malda, manalangin tamo king Diyos para king sablatang pamangailangan, at para king pamangailangan ning mabilugayato, nga tamong manalangin, Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para king Santa Iglesia Katolika, anting pugad ning kabyasnan, apalaganap na sa iti karing sablang bansa, ban akilala re, ing miglalang king sabla, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para karing pamuntok sibiko, ing karelang katapatan at dedikasyon king obra,
Mamunga sanang metong abayong lipunan, apasalamat king Diyos, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para karing daralan kasakitan, ing karelang pamagdusa, maging antisanang mabisang pataba, papamunga karelang labis-labis sa bunga, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para kaya katangan, kapilan man sana, eta mga lalo o diririya karingaliwa, nune magobra tamong matalik king dake ning ubasan, ami pagkatiwala kaya katamo, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ngeni adwan tamo'y sarili tang kapagnasan. Ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ikaligaya mo ing mamunga keng dakal, maganap sana iti kapamilataning malapit ming pamakyugnayan king Eucharistia kang Kristo, ake kang anak at ginumi. Amen. Mipuri ka, Ginong Diyos, ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap miya iting tinape adaraon mi keka. Tinapeng bunga ning gabun at pipagalaning tao, para ke kami magawang tinape ning biye. Mi puriyain Diyos, kapilan man. Mipuri ka, Ginong Diyos, ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan, tinggap miya iting alak kadaraon mi keka. Alak kaybat karing ubas at pipagalaning tao, para ke kami maging inumaning kaladwa. Mi puriyain Diyos, kapilan man. Manalangin kayo kapatad, bandeting kekatang daon, matanggapla arapaning Diyos ibang mayupayang tutu. Tanggapan na saning Ginoo, itindaon karinggamat mo. King ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyo. King kakatamang ikasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. O Diyos ay pami, balikdan mong mitmong lugod deting ayin ning kekang balayan. Sopan mo keng makatalastas king matulid at mayap arapan mo, at mipasyag mitmong katapatan kaniti karing kapatad mi. Itiadwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Ing ginumanatiliya ke kayo, At keka antimorin, iyat nayula ding pusuyo, makayat nano king Ginoo. pasalamatan tayong ginawa Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid ing pasalamatan dakang parati at numan karin o iba, Diyos king alanganga at lubos mayupaya, kapamilatan ng Hesu Kristong Ginumi, kaya binayumo ing sablang bage,
at dininan mo kengang dake king kaganapana. Bistaman Diyosya, linubas na ing kayang sarili king kaligayan, at kapamilataning daya ng mibubu king krus, inatad na ing kapayapan king yatu. Ulinita mi parangalan niya baboning sablang lelangan, at meging pagmulane ning biye alanganga karing sablang susuyo kaya. Inya kambering sablang koro ding anghel karin banwa, daralit mingke kang ligaya, layon makyabe, kingalangtok nangdang pamamye kapuryan keka, at ngamingang kakanta. Banal, banal, banal yaing Ginu, Diyos mayupaya. Mit mo yaing banwa, ating labwat ingke, kang ligaya, Hosana, Hosana, king kakatas-katasan, duwan yung daratang, king lagyu, ning Ginu, duwan yung daratang, king lagyu, ning Ginu, Hosana, Hosana, king kakatas-katasan, duwan yung daratang, king lagyu, ning Ginu, duwan yung daratang, king lagyu, ning Ginu. Tunay ka pinbanal oy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulin ita pagparalampumi, pabanalan mo sana, retingayin king Espiritu mo ban para ke kami, malyari lang katawan at daya ning ginuming Hesu Kristo. Bayo yami daon kusang lubking pamaylas at kamatayan, kinwane ing tinape at pepasalamat siya keka. Pira sune, binyene karing kayang disipulo at ngana, tanggapan niya iti ikongan at kananye, iti ing kanakong katawan amidawon para ke kayo. Makanyan mo naman kay batning apunan kinuwaning kalis pasabayang pepasalamat keka. Binyan iti karing kayang disipulo at ngana. Tanggapan niya iti ikongan at minumkokan iti. Iti ya ing kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayu at talanganggang tipan. Ami bubu para ke kayo at para karing sablang tao, banketa mi patawaran laring kasalanan. Daptan nyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan, Otang kakanan miya iting tinape, Otang minum kami kaniting kalis, Kekang kamatayan ke kami ang papasya, ang gana king datang ka, king kekang ligaya. Inyang eni gaganakan mi oy pa ing kamatayan at pamanyubli ng mebye ning anak mo.
Darawon miya keka iting tinapya ning biye at ing kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakad arapan mo ban sumuyo keka. Mapakumbabaming pagamuwa mo, ikamingan sanang misulu-sulu, king katawan at dayang Kristo. Tipuna na kami anting metong ng Espiritu Santo. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap, king meto yatu. Ban mi ganap ya king lugod, kambe ng Francisco, ake kaming Papa, Di Florentino at Pasiano, ake kaming Obispo, inoling ke kaming Kura Paroko, John Paul, Mark Anthony, at ding sablang pari. Ganakan mula naman, ding kapatad ming pepaynawan at manenayang subling mi, at ding sablang mayang unabye, tanggapan mo sana king maligaya mong arapan. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alanganga. Bankam benang Maria ing Birhen induning Diyos, kaya benang San Jose, kaya bering apostol at ding sablang santo, at tinupad king malmong kaburian king kekabaning panawon, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Hesu Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambena at kaya ipang mayupayang tutu, kagumning banal ay Espiritu, pupurian dakat parangalan manggaman kingalangangga. Amen. Amen. Ngeni manalangin tamong metmong kapanaligan king iba karing amanong tiruning Ginoo kaya katamong. Ipami at banwa, misambanyang lagyumo, datang kaya kami ing kayarian mo. Mipamintuan ing lubmo kaya tisulip ante banwa. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibiya mo kaya kami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mo ke kami ring salami keka, antiing pamamatawad mi karing mi kasala ke kami, mga emo ke paisawol king tuksu, nune ikabos mo kami king marok. Ikabos mo kami o Ginoo king sablang marok, malugod mong ipagkalub ing kapayapan king panahon mi, ban king kasaupaning kekang pakalulu, parati king mikabos king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Hesu Kristong ke kaming talapangabos. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alangangga. O ginuming Hesu Kristo, sinabi ka rin kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ko ke kayo, ing kapayapan ko, babye ko kaya kayo. Emo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, nunilawen mo ing kasalpantayanan ing kaya kang iglesia, pamayapan me at bilugan agpangking kaburian mo, ikang mabibiyat magari, manggaman king alangangga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo manatiling parati kaya kayungan. At keka antimorin. Pakit tamo ing misasan metong tamo king kapayapan. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato, ibiyam ke kami ing kapayapan. Nyoing kordero ning Diyos, nyoing milalako king kasalanan ning yato, mapalad langan ding meyaws king apuna ning kordero.
Ginoo, kumatampang tanggap ke ka, dapat ikasmeng amano mo, kumayap na ako. Nung no karin mayayakit ing kaya panlob, karin atyo in Diyos, ing lugod ng Kristo tinipo na kaya katamong miyabe abe. Manalangin tamo. O Diyos, sa mayupayang tutu, kaniting nga Eukaristyo, pagkalugmo ke kami ing tula ning pamakirake king kekang biye. Papanatilyan mo ke sana arapan mo, at emo ipahintulot kapilanman ing mikawani ke keka. Itiadwan mi king kapamilatanang Kristong ginumi. Amen. Ginukaring kekeng miangubye, kapayapan kekasang ibye, akekeng liguran ketiking yatu, king kamatayan kekano acu. Akekeng liguran ketiking yatu, king kamatayan kekano acu. Ginu para karela kapayapan kekeng adwan. Ginu para karela kapayapan kekeng
aduan. O Diyos ay pami, ing lugod mo, miraras karing mabiyampon me nga mate, pasalamatan da ka, king maragul mong pakalulu ampon lugod. Sineseme ing pamilyami kaniting lugod mo, at iting lugod mong alang kamatayan, ya ing buklod mi karela. Pasalamatan da ka, king aldoyti, para karing sablang mayang unabyeming pipumpunan, pengari, kamaganak, at sablang di napat mayap ke kami. Tanggapan mo sana iting panalangin mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ginu pakalulu. Ginoo, pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu pakalulu. Ginoo, pakalulu. Banala Mariang induning Diyos. Panalangin mula. San Jose ibang talayingat. Panalangin mula. San Juan atala paminyag. Panalangin mula. San Miguel. Panalangin mula. Banal a anghel ning Diyos. Panalangin nila. Santa Ana at San Joaquin. Panalangin nila. Ikayong banal a apu at ingkung. Panalangin nila. Santa Maria de la Cabeza at San Isidro Hortelano. Panalangin nila. Ikayong banal amiyasawa. Panalangin nila. Santa Zeli, San Luis Martin at Santa Teresita ning Niño Jesus. Panalangin nila. Ikayong banal a familia. Panalangin nila. Santa Rita at Santa Gianna Beretta Mola. Panalangin nila. Ikayong banal a miima. Panalangin nila. Santo Tomas More at San Manuel Morales. Panalangin nila. Ikayong banal a tato. Panalangin nila. Santa Monica at San Agustin. Panalangin nila. Ikayong banal a miima. Panalangin nila. San Basilio Señor at San Basilio Magno. Panalangin nila. Ikayong banal amitata. Panalangin nila. San Benito at Santa Escolastica. Panalangin nila. Ikayong banal amikapatad. Panalangin nila. San Fernando at San Luis Ari. Panalangin nila. Ikayong banal amikamaganak. Panalangin nila. San Francisco at Santa Clara ng Assisi. Panalangin nila. Ikayong banal amikaluguran. Panalangin nila. San Lorenzo Ruiz at San Pedro Calungsod. Panalangin nila. Ikayong banal a Filipino. Panalangin nila. San Nicolas ning Tolentino at Santa Gertrudes. Panalangin nila. Ikayong patulunan ding maldang kaladwa. Panalangin nila. Ikayong sablang banal ning Diyos. Panalangin nila. Ginu malunos ka. Ginoo, ikabos mo kami. King sablang sakit at kapanamdaman. Ginoo, ikabos mo kami. King kakaluluwan at masipit a pamangailangan. Ginoo, ikabos mo kami. King kailan masabal at pakamal. Ginoo, ikabos mo kami. King alanganggang kamatayan. Ginoo, ikabos mo kami. King alang kapiyadyan a kamatayan. Ginoo, ikabos mo kami. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluwan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluwan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yatu. Ibe mo ke kami ing kapayapan. Dinan mo lang alang-anggang kapainawan, O Ginoo. Aslagan lasana ring sulo mong alanggang Mi painawa no sana king kapayapan. Amen. Bap ipamya kabanwa misambanyeng lagyumo, datang ke kaming kayarian mo, mi pamentuan eng lub mo, keti suli pantibanwa. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibe mo ke kami king aldo ngeni. Ampong ipatawad mo ke kami ding sala mi keka. At ining pamamatawad mi kareng mi kasala ke kami. Mga imo ke paisawol king tukso, nunay kabos mo kami king marok. Bapu Maria, mit mo ka king grasyeng ginotsyuke ka,
Nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman ang bunga ng atyan mo'y Jesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan ni. Amen. Ligaya king Iba at king Anak at king Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni kapilanman, manggaman king alanganga. Idalada ka sana, king paraiso ring sablang Angeles, luwalasang salubong keka, ding martires, at idalara ka, king banal ng syudad, ning bayu at halangang Jerusalem. Ingginu manatiliya ke kayo. At keka antimorin. Pakidukuyo puring buntukyo para king bendisyon. Ginu bendisyonan mesana. Ing balang metong ke kamingeni. Patina ring at yuking karelang pibale-bale. Sopan mo kaming maglakbe, kaya bemu, sopan mo keng maglakad, abe-abe, ing kakaluluan sana maging sangkan, nung bakit ating keng lakwan ketiking yatu. Bendisyonan mo lang ding mag-birthday, ding mag-anniversary, ding mag-board exams, at ding masakit ming kapatad, emo sana kakalingwan, ulwan mo nala, kalupa na ning pamanulo mo, king bulag, king ebanghelyo ngeni. Itinganadwan mi, king kapamilata ng Kristong Ginumi. Amen. At bendisyonan na kayo nga ning Diyos sa mayupaya, ing Iba at ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaune umetana king kapayapan. Salamat, King Diyos.